tere, lugupeetud kaaskodanikud. Me oleme siin jälle uue sõnumiga. Nii et siis alustame. Mu sõber tere tulemast energiesse, siin mõtted su õpetele pea raamatuuri juulitesse. Kui pooleks midagi hingele, siis minagi ei püsiks. Kümne tulevad sisse, põlevad süsiks, rõhu all tekivad teematid ja kõik on tossune siin. Pime musta sõrma laadne, keskaja kriis pole kedagi, ei ole sedagi, aga liigu enam edasi, seda siin nagu varem. Läb kaotada vetted, mõtted lekkede hetked, kursuste väikested käike, läbides saavutad kristalse läike. Meekal ju aigro sammudes käime, kontrollid laborisse, urime siis oma hinnet, faktuaalse, protsentuaalselt igas mõttes viisie. Kinnuudle pole mul ilmselt siin, et lihtsalt pole kiiret, üks nendest on haledalt vale, kuid hilgavad varsti minust kiiret. Ained on siin reaalselt, maine on ebareaalne, reaktsioonid saa. Me entsüklopeediad ebastabiilsetest lastest, kui poole soju liidne õpilaane, siis on mobiilselt raske, nõos saarel, saared, lepad, järved, ojad, juured, väljad, põdrad, kased. Tekida võib arm, ära häirida lase, ära käivita alarm, mina seda tean, sest olen ikka seal, energie on hea. Vahepeal on karm, tekida võib arm, ära häirida lase, ära käivita alarm, mina seda tean, sest olen ikka seal, energie on hea. Neoks koht või see jaoks palju loeb reaal ainet tepo eteie jaoks. Oled naisest välja kukkuda ei soovi, ainukeseks lahenduseks uued proovi. Ärme suvalisi sõnu lobi, edukus ei tule hobi. Iga hommikat ka peavalu suur, pähemõtt ärks energia puul. Õpetaja pool toib meil luur tunnuks, et ainuk asi, mis mind ootaks on mul. Kas kõik on nii paha kui jäänud on kannatist täis on minu õppepäevad. Vahet ei ole mida teisi minust näevad, ärgata kooli minna üldse ei taha. Keemimat vaatke füüsika, oi paha. Kalju Aigro on seda võimalikuks teinud, meile võimaluse targaks saada leidnud. Õpikute tööde ja eksamite taha peidnud, nüüd silma seida, meelt ei heida, ei ei heida. See oleks nagu hookus pookus, me esseles läheb fookus. Mul tarkused olemas, mis on lookus, kool on nimes nagu kasvab krookus. Mõt selle, et õpetajad panevad kõik selle see, et õpilastest inimesed luua. Kõik oma teamist suutnud üles tuua. Vahepeal on karm, tekida võib arm, ära häirida lase, ära käivita alarm, mina seda tean, sest olen ikka seal, energie on hea. Vahepeal on karm, tekida võib arm, ära häirida lase, ära käivita alarm, mina seda tean, sest olen ikka seal, energie on hea. Vahepeal on karm, tekida võib arm, ära häirida lase, ära käivita alarm,